Об этом говорят и в Али-Юртовской мечети. Истинные знания о нашей религии никогда не позволят человеку встать на путь терроризма. Пятничную проповедь имам Иса Тичуев начинает с хадиса пророка Мухаммада, мир ему и благословения Всевышнего, в котором говорится, люди должны сторониться 7 вещей, к которым относится убийство. من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. سجوين سك تو سجوين تصندح اليخوج واتش أو فساد في الأرض يلات بوهم بيجواتش والسجوين سك اسحنا تربيعاتشه لا تعملوا والسجوين شارع تربيز وصل بكرس لا تعملوا والأدم دين شارع تربيز سو حد يشق أنجح. Нападение